Sari kaham jotono jobane cibai tai dibor kaham sini happy tring bisi kwtal ni jotono khulumung yapharo tai joto nukhungo hamari kompulung thung tai Merry Christmas and advance Happy New Year sini joto kiprasa tai sini hao tong lai joto takop tai bukuk somno tring ni joto nukhungo hamari kompulung tu buthung nei ang sini surimung sano tai Kristo takop tai bukuk somno kaitor tai subrayung Jisu Kristo chubathung baskango sini bisi kwtal tai Christmas phai tongo joto nukhunga hamari kupulung tu buthung o bosor kwtalo tamni himale sing chaimano sini bisi kwtal bosor kwtal phaike sing shlaijaknani nango karon truk borokni poriborton changeable nango boni bagai joto no nukhungo no changingana jeta hamya tongmani no kaitor kaplaisa mo nukhungo hamari kupulung tu phaithung noni ang joto no churiwo boni bagai happy tring belaina tongthok sal sini tinini sal khana sing awang mangai salainai mangsomo sing salainai khana maspuila boni bagai tini happy horo happy tring tai joto hasini takotai buk songno please enjoy khaidi tring happy tring enjoy khaidi kintu kaham krengke susto ke khaidi dine joton thani ang diayo belaino hambai happy tring